السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Бусалба вежарий, йижарий, мехкахой. АллахӀа зенах, зуламах лардойла вай. Шуьга цхьа ши дош ала безам бара сан. Эггара хьалха вай хӀинца тӀедогӀучу кӀиран дийнахь а, цунна тӀаьхьа тӀейогӀуш йолчу хана а, вай нагахь санна хьолчагӀаш де лаьрхӀа дале, лаьрхӀа болчу наха аша хьолчагӀаш тӀехьататтар дехар дара сан, хӀунда аьлча, лурашка а, Ӏа хаьттича, юха дехьа-сехьа администраци телефонаш етта, чӀогӀа дехар даьтта, боккъала а, ош ала далара аьлла. Ош дӀааьлча нах кӀезиге кхетар бара цу хӀамах аьлла. Аша хьолчагӀаш тӀехьататта аьлла. ТӀаккха цхьана бетта тӀехьатеттача хӀама дац, шина бетта тӀехьатеттача хӀама дац, цхьа саг ца валийта, вай нах цамгуш ца хилийта, шара ас ца йоьллича, вӀалла хӀама дац. Бусалба вежарий, вай уммат лардар тахана вайна тӀекхаьчна болуш болу бала, иза кӀезиг бе, иза легӀ бе, вай нах кӀалхарбаккха, иза ма ду вай эггара керте хила дезаш долу хӀама. Вай вӀашагӀ деттадаларах вайна зе дадда яхаш нагахь санна, кхеташ мел волчу саго хьаяхе, иза вайна кхочун ма бу. ТӀаккха АллахӀо яхар иза ду, вайна ваджиб ма ду иза, цунах юхакхетар. Нагахь санна цига гул а дан, ваьш иза хьаяххашехь а цу хьолчагӀаш дечу метте. Вай нагахь санна лазарш дождой, тӀаккха бехке хургду вай, пайхамара уммата, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зулам дерриш, мостагӀалла дерриш хургду вай. ХӀунда аьлча вай арахь ца иха нах ба, кхабарш вай гаргара нах ба, вайна хац, шина дийца ховш лела тарло саг, лазар дийца ховш. Ткъа царех цхьа саг ца юкъе нислой, дуккхачу нахага иза дӀай-схьай дадда, тӀаккха вайна иза соцаде могуш дац, цунах вай делхарг а боккха бала хургбу вайна, цул дикагӀа ду вайна, Дала вайга яхар де, пайхамаро яхар де, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кӀеззиг де аша хьолчагӀаш вай тӀехьатеттача, иза дехар ду шуьга боккъала а. Кхунна нагахь санна дӀо, хьажал Турци, Саудовский Арави, кхиболчу бусалба нехан мехкаш. Цигахь долуш долу хӀама, Ӏа дӀахаьттича, къамел царний хьоьга хьаол, вешта хьуна дена, интернет чу хьаьжча бӀаьрго, нах шайн ван саг дӀаволла, дӀадбаха йиш йоцуш. ХӀунда аьлча цу вирусо заразить бар кхераш. Заразиться ца дайта. Бусалба вежарий, доккха хӀама ду шуна ерг, оха бегаш ма хеталаш. Цудухьа саг ванчу метте вӀашагӀкхетарш, хӀинца вай мехкан дукха дийца ма дийцадий, кӀеззиг болуш бу, шен гаргара нах, шен геттара кӀезиг болуш бу нах мара вӀашагӀкхетар бац аьлла. Боккъала ден дехар ду шуьга, Сибрех а даха, цӀа ма дийна ди вай къам. ВӀаший вай гӀо дарах, вӀаший вай комаьрша хиларах, вӀаший вай къахетаме хиларах. ТӀаккха тахана хила вай ден, укх умматаца комаьрша а, тахана хила вай укх уммата гӀо деш, тахана хила вай укх умматаца, вай къаманца къахетаме, укх мискайх къахеташ. Цудухьа вай бен болуш болу къахетам малагӀа бу, вай вошкара царна зе ца далийтар. Вай цӀагӀа Ӏаховшар, вай лазарш вӀаший дӀай-схьай ца телар, доьрзуш ца дар, дехар ду шуьга боккъала а, уьш мероприятеш отменить де, Дала вайна цхьа дика болх гучубаккхалца, веза хинна волчу АллахӀо вай лорлой, лардерг вай, веза хинна волчу АллахӀо вай сатохе, вай дуӀа дой, Дала кӀалхардохург вай, АллахӀо вай къам кӀалхардоккхалда. Веза хинна волчу АллахӀо пайхамар уммат кӀалхардоккхалда. Веза хинна волчу АллахӀо вайна тӀебеана болуш болу бала дӀаайболба. Веза хинна волчу АллахӀо кхеташ мел воцуш волу саг кхетаволва, я хӀама кхетаде, яра чолхане хилар, яра кхераме хилар кхетаде, укх хӀаманга терко а яь укхунна, вай уммат лардарех долда вай, Дала бехк булба боцучарех долда вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.